Kurang kencang ini. Woi netizen. Ke Cililin membeli bando. Cakep. Kenalin Rizky dan Ridho. Kembaran. Kita kan Rizky Ridho. Kita Rizky Ridho. Lu dapat Rizky, gua nggak Ridho. Udah. Oi netizen. Oi. Wah kurang kencang ini. Woi netizen. Ke Cililin membeli bando. Cakep. Kenalin Rizky dan Ridho. Kembaran. Kita kan Rizky Ridho. Kita Rizky Ridho. Lu dapat Rizky, gua nggak Ridho. Udah, kita main gendang dulu. Gitar. Hah? Gitar. Lo ini bukan gendang ya? Bukan. Terbalik dong. Ini gitarnya terbalik. Talinya mana? Lu main mindahin aja lo. Emang dari tadi Gua begitu. Main juga nih. Main dong. Sebelum kita main alat musik ini, Oh. kita harus tahu yang namanya bagian-bagiannya. Oh. Tahu ini apa? Hah, senar. Lihat lebih dekat lagi. Tahu ini apa? Lobang gitar. Lebih dekat lagi. Tahu ini apa? Gitar. Ini telunjuk. Telunjuk. Gimana lu? Yang penting kita Ini apa main. namanya? Oh, pinter. Makanya belajar sama anak-anak sini. Pinter-pinter. Ya. Mana lu? Nah, lagu apa yang enak nih ya? Karena aku slow. Karena aku slow. Apa ada apa kagak? Karena aku slow. Main gitar itu tergantung suasana hati. Kalau lagi sedih, Mainnya dipetik. wih. Kalau lagi senang, Mainnya digenjreng. kalau lagi bokek, Dijual aja gitarnya. Gimana lu? Masih bokeh. Kita nyanyi karena aku slow. Semua hafal? Langsung aja. Tuh, wah, gak. Karena aku slow. Todong gak akan kemana. Oh, iya. Kenapa sih lu? Lu orang lagi sakit gigi malah nyanyi lu. Orang lagi nyanyi malah sakit gigi lu. Bikin gua, berhenti gak, berhenti gak, berhenti gak? Marah-marah mulu. Ngapa sih lu? Lagi ngapain sih lu? Sakit gigi. Sakit gigi. Oh, iya. Pantas pakai keye. Koyok. Kita kan orang Betawi pakai e. Oh, iya. Keye. Emang kalau Betawi jengkol jadi jengkel? Enggak sih. Iya, iya. Iya. Nggak usah main gitar, nggak usah main gitar lu. Awas lu. Nyanyi lagi lu. Enggak. Karena Lu sakit lu. Sakit aku main gitar lu. Gimana ini? Segala tukang seblak sakit gigi. Pagi mau main yuk. Sini. Dah pagi mau. Jangan berisik. Umi lagi sakit. Umi kan kalau ngamuk lu tahu sendiri. Lu gimana dong? Tapi kita tetap main, cuma jangan berisik. Oh gitu. Kita main apa? Aku ada satu permainan. Apaan tuh? Mainan. Permainan unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Namanya? Namanya kuda lumping. Nah. Nah, kita main permainan tapi jangan yang berisik. Oh iya. Jangan berisik. Penasaran nggak? Penasaran dong. Tapi lebih penasaran lagi kalau kita nonton Lenong Legenda. Amazing. Nonton ya. Ya ampun, kamu kayak hilang. Tolong, siapapun yang bisa berenang, tolongin Joko, ambil kampak Joko. Mana itu kampak peninggalan Babe Aye? Putri, jangan mendekat. Kita nggak tahu dia orang baik atau jahat. Tenang saja, kan aku bisa menghilang. Hai manusia, siapa namamu? Kamu siapa? Nama aku Peri, Pri apa? Pri Kitiu. Iya, Pri, saya nangis. Tadi kampak saya lempar buat ngusir buaya. Dan saya nggak bisa berenang buat mengambil kampak itu. Baiklah, aku akan membantumu, tapi ada syaratnya. Apa itu syaratnya, Pri? Kayak mau masuk kerja aja pakai syarat. Syaratnya, mulai hari ini kamu jadi temanku ya. Oh, cuma itu? Boleh? Ya udah, kalau gitu kita tes dulu ya. Iya. Loh, kok tangan kita nggak bisa menyentuh, Pri? Oh iya, Kita kan beda dunia. Aku dunia air dan kamu dunia lain. Serem dong. Aku dunia manusia dong, Pri. Ngomong-ngomong emang bisa bantu aku. Bisa lah. Emang Pri bisa berenang? Jangankan berenang, terbang aku bisa, ngilang juga bisa. Hah? Masa sih bisa ngilang, Pri? Ya, dia kagak percaya Tuan Putri kalau kita bisa hilang. Oke girls, berang-berang bawa tongkat, cus berangkat. Kamera lock. Kemana dia? Aduh, bener. Dia menghilang. Tadi kan dia ngomong kamera lock. Coba ah, aku ngomong kamera lock ah. Kali aja dia nongol lagi. Kamera lock. Oh, aduh, Bisa kan? Pri Kitiu, iya kamu hebat sekali. Ya udah, aku mau coba cariin kampak kamu yang hilang ya. Iya, makasih Pri. Halo girls, berang-berang bawa tongkat, cus berangkat. Kamera lock. Hah? Ya ampun, hilang lagi. Bayang, ayo kita ke kerajaan. Aku mau cari kampak Joko yang terjatuh. Aku yakin kampak itu ada di peti kemas. Ah, enggak ah Putri. Ayo lagi males sama pengawal yang jaga di situ. Kenapa? Kemarin pas liburan dia janjiin Aye buat nonton balap karung kepiting. Aye udah nyampe stadion udah nunggu 2 jam nih Putri. Eh dia kagak nongol. Gimana yang nggak bete coba? Udah ih, kok malah jadi curhat. Udah yuk, kita ke kerajaan. Udah deh ayo Tuan Putri. Permisi pengawal. Iya, Tuan Putri. Apakah kalian bisa membukakan peti itu untukku? Untuk apa, Tuan Putri? Kan biasanya kalau ada benda yang jatuh ke dalam sungai disimpan di situ. Nah, aku pengen lihat apakah di situ ada kapak. Mohon maaf, Tuan Putri. Kita bisa membuka peti ini jika Tuan Putri mendapatkan izin dari Raja. Kan Raja dan Ratu sedang kondangan ke pernikahannya cumi-cumi. Udah bukain aja. Ya udah bukanya. Aku ingin kapak emas. Siap, Tuan Putri. Tuan Putri, kok yang emas sih? Kan yang jatuh kapak besi. Aku ingin menguji pemuda itu. Apakah pemuda itu jujur atau tidak? Oh ya udah deh. Kalau dia nggak jujur, terus dia bawa kapaknya itu gimana? Kan ada pengawal yang bisa mengejar dia. Halo girls, berang-berang pakai tongkat. Cus berangkat. Aduh, bener gak sih Pri Kitiu tadi? Apa jangan-jangan Ayo cuman berhalusinasi lagi? Wah, aduh, lu kaget Pri Kitiu. Nih, aku bawain kampak kamu. Hah? Kampak aku? Aduh, kampak aku bukan yang kayak emas kayak gini. Kampak aku tuh warnanya abu-abu. Benar, nggak mau ditukar aja sama kampak emas. Bener, aku nggak mau ah. Cius? Cius? Ya udah. Hai, cepet, cepet, cepet. Pri Kitiu, itu bahasa apaan sih? Saya nggak ngerti. Ah, itu bahasa dunia air. Oh gitu. Ayo boleh nanya nggak? Apa? Kalau bahasa airnya kampak kejebur ke sungai, apa itu? Kecemplung. Hah? Kecemplung. Kalau bahasa airnya orang tenggelam di sungai, apa? Blebek, blebek. Oh, kelelep ya? Kalau bahasa dunia airnya tolong cepetan ambilin kampak air, apa itu? Oke. Hah? Kok oke doang sih? Lah mau diambilin nggak kampaknya? Oh, iya bener. Iya, ya udah deh. Oke girls, berang-berang bawa tongkat, cus berangkat. Kamera lock. Aduh, dia hilang lagi tuh biji nangka. Misi pengawal. Iya, Tuan Putri. Boleh tukar kampak emas ini dengan kampak yang warna silver? Boleh dong, tapi jangan lama-lama ya Tuan Putri. Iya Tuan Putri, jangan kelamaan. Kalau Raja datang kemari melihat barang ada yang hilang, habis saya. Iya, bentar doang kok. Gimana? Ya udah tukerin. Boleh, Tuan Putri. Woi, bangun. Katanya mau tidur. Hah? Ya ampun, Pri Kitiu. Ngagetin aja. Oh. Oh ya, Ini kampak kau bukan? Wah, bukan, Pri. Ini mah terbuat dari perak. Kalau kampak Joko itu dari besi tua. Bukan, itu bukan punya Joko. Udah ambil aja, ini kan lebih bagus. Ah, nggak mau ah. Kalau kata babe Aye sama Enya, kalau bukan milik Aye, Aye nggak boleh ngambil. Udah nggak apa-apa, anggap aja itu hadiah dari Putri. Nggak mau ah, Aye kan nggak ulang tahun. Udah deh, aku coba cariin. Mungkin aja kampak kamu nyelip di rumah keong. Daripada aku bingung, kamu ikut aja ya. Hah? Ikut Peri? Kan Aye nggak bisa berenang. Tenang, kalau kamu udah baca mantra aku, semuanya akan beres kok. Kamu hafal kan? Iya, Pri. Aku tahu, Pri. Yaudah, yuk. Iya. Oke, guard. Bram-bram bawa tongkat, cus berangkat. Kamera lo. Permisi pengawal. Iya Tuan Putri. Tuan Putri tiba-tiba datang ke sini bawa pemuda ini. Mana modelnya seperti ini? Ya Tuan Putri, kalau Raja dan Permaisuri tahu, Tuan Putri akan dimarahi oleh Raja. Raja sama Permaisuri nggak akan tahu jika kalian nggak kasih tahu. Lalu, untuk apa pemuda ini ke sini? Aku mengajak dia ke sini karena dia sedang mencari kapak dia yang terjatuh dalam sungai. Tolong buka kotak ini, biar dia yang mencarinya sendiri. Siapa tahu kampaknya ada di sini. Tapi ini yang terakhir kali ya Tuan Putri. Kan Tuan Putri sudah 3 kali bolak-balik. Takutnya Tuan Raja tiba-tiba muncul kemari. Habis kita dipecat. Ya udah, cepetan, keburu Raja datang.